Ita kapo Steph. Action me Derek, kori kapong. And one. Damn. Nice video, nice video. Oh, pure, pure, yes.